بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة نبينا محمد نبي الرحمة المبعوث رحمة للعالمين. أخرجنا الله به من الظلمات إلى النور. وهدانا إلى صراطه المستقيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يقول الله تبارك وتعالى مُذَكِّرًا عِبَادَهُ بِتَقْوَاهُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَآمِنُوا بِرَسُولِهِ يُؤْتِكُمْ كِفْلَيْنِ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ وَحَذَّرَ اللَّهُ وَحَذَّرَنَا اللَّهُ جَمِيعًا بقوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون <تصفيق> <تصفيق> أما بعد جماعة حديرين جماعة جمعة masjid silaturrahmi yang dirahmati Allah. Allah subhanahu wa ta'ala telah memuliakan kita dari kebanyakan makhluknya. Dengan menjadikan kita sebagai khalifah yang diberikan kepercayaan di atas muka bumi. Allah anugerahkan kita akal yang membedakan kita dari makhluk-makhluk yang lain. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kita berbagai macam ilmu pengetahuan agar kita dapat menjalankan tugas kita dengan sebaik-baiknya dalam hidup ini. Allah Subhanahu wa taala mengutus rasulnya sebagai pembawa risalah dari sisi Allah yang menjadi tauladan dan guru bagi kita semua. Allah menurunkan kitabnya dalam rangka untuk mengeluarkan kita dari kegelapan menuju kehidupan yang terang benderang. Allah juga menganugerahkan kita kemampuan untuk berusaha. Tanpa sama sekali bantuan Allah tidak mungkin kita akan dapat melangsungkan kehidupan kita dengan sebaik-baiknya. Di samping semua ini hadirin sekalian, ada anugerah Allah yang lain hadirin sekalian. Saya menganggap ini merupakan anugerah yang terbesar dan termulia yang Allah anugerahkan buat kita semua. Yaitu anugerah Allah subhanahu wa ta'ala yang membuka pintunya dengan selebar-lebarnya bagi hambanya yang ingin berdoa dan memohon kepadanya. Apakah hanya dengan ilmu, akal dan usaha kita, kita mampu menyelesaikan persoalan kita? Dengan ilmu, dengan akal, dengan usaha kita, apakah mungkin seorang petani mampu untuk menumbuhkan tanamannya? Usaha petani dalam bercocok tanam dibandingkan dengan peran Allah yang menumbuhkan tidak ada apa-apanya. Bahkan dapat kita katakan semua yang melakukan adalah Allah sedangkan sebab hanya merupakan ujian bagi kita semua. Apa termasuk orang yang bersyukur, apa kita termasuk dari orang yang ingkar? Bukankah semua organ-organ tubuh kita bekerja dengan izin Allah Subhanahu wa taala? Apakah semua ini kembali kepada usaha kita? Kita bukan hanya tidak memiliki peran, bahkan banyak dari kita yang melakukan kerusakan pada organ-organ tubuh yang Allah amanatkan kepada kita semua. Tapi dengan rahmat Allah, Allah Subhanahu wa taala perbaiki yang rusak, luruskan yang bengkok. Allah subhanahu wa ta'ala dengan doa dan istighfar kita, Allah subhanahu wa ta'ala perbaiki kehidupan kita semua. Oleh karena itu para jamaah hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, doa merupakan sebaik-baiknya bekal bagi orang yang beriman. Dan doa adalah inti dan sumsum -sum dari ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ad-du'a mukhul ibadah. Doa merupakan sumsum -sum dan inti ibadah. Begitu juga beliau mengatakan ad-du'a silahul mukmin. Doa ini merupakan senjata bagi orang-orang yang beriman. Demikian pula doa hari ini sekalian memasukkan seorang hamba ke dalam golongan orang-orang yang dicintai Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi yang anggan berdoa kepada Allah yang menyombongkan diri orang-orang yang dijauhkan dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dalam salat kita dalam suratul Fatihah sebelum kita berdoa kepada Allah Allah mengajarkan kepada kita bagaimana kita memuji dan mengagungkan Allah. Setelah itu mengajarkan kita untuk menghadapkan wajah kita hati kita sepenuhnya kepada Allah. Ini merupakan syarat untuk dikabulkan doa kita. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Baru setelah itu hadirin sekalian. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal labina an'amta alaihim. Ghairil ma'bubi alaihim waradbalin. Setelah kita dengan tegas mengatakan. Ya Allah kami berlepas tangan dari selainmu. Kami hadapkan wajah kami sepenuhnya kepadamu. Hanya kepadamu kami menyembah. Dan hanya kepadamu ya Allah kami memohon pertolongan. Kami percayakan seluruh harapan dan hidup kami kepada-Mu. Pada saat seorang mentauhidkan hatinya, menghadapkan wajahnya kepada Allah, pintu doa akan terbuka. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami, Ya Allah, ke jalan yang lurus. Lalu Allah terangkan jalan yang lurus tersebut bukan jalan yang menyulitkan, bukan jalan yang menyempitkan, bukan jalan yang menyusahkan. Tapi jalan di mana Allah tuangkan rahmat dan kenikmatannya, Allah gabungkan kita bersama mereka-mereka para pendahulu kita. Siratal ladhina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang telah engkau limpahkan kenikmatan kepada mereka ya Allah. Ghairil maghdubi alaihim. Bukan jalannya orang yang terkena murkamu. Walau balin atau tersesat dari jalan. Ini merupakan adab berdoa yang Allah ajarkan melalui suratul fatihah. Walaupun dia merupakan firman Allah tapi firman ini diperuntukkan untuk kita bagaimana kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu persyaratan untuk diterimanya doa oleh Allah Subhanahu wa taala pertama kita menghadapkan wajah kita mentauhidkan hati kita hanya kepada Allah berlepas tangan dari selainnya. Yang kedua kita betul-betul yakin dan berbaik sangka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kalau di hati kita terdapat keraguan atau rasa buruk sangka, ini menjadi rintangan antara kita dengan Allah untuk dikabulkan doa kita. Kemudian hari ini sekalian dengan tulus kita memohon ampun dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat tersebut hadirin sekalian seorang hamba betul-betul akan mendapatkan sambutan yang mesra dan hangat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tuhan kalian berkata kepada kalian, "Mohon padaku. Aku berjanji untuk mengabulkan permintaan kalian." Sebaliknya innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhirin. Orang-orang yang menyombongkan diri tidak mau beribadah dan berdoa kepadaku, maka mereka kelak akan masuk ke dalam api neraka jahanam dalam keadaan hina. Berdoa kepada Allah betul-betul menunjukkan pengabdian yang murni seorang hamba kepada Tuhannya, menunjukkan akan kebutuhan dirinya kepada Allah, jauh dari sikap angkuh dan sombong. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kita jalan berdoa kepadanya. Walillahil asmaul husna. Allah memiliki nama-nama yang begitu indah, cantik, agung dan mulia. Sengaja Allah ajarkan nama ini untuk kita semuanya. Agar kita dapat berkomunikasi dengan Allah dan mengenal dirinya. Fadu'uhu biha. Kalian panggil Allah dengan nama-nama tersebut. Sesuai dengan kebutuhan kalian. Dalam suratul Isra. Qulid'u'allaha awid'ur-Rahman. Panggil Ya Allah atau panggil Ya Rahman. Ayam tad'u. Apa saja kebutuhan kalian. Di mana saja, kapan saja. Falahul asma'ul husna. Allah memiliki nama-nama yang begitu indah. Begitu agung. Yang membuka pintu harapan bagi kita semua. Bagi yang fakir. Dapat memanggil Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mughni. Yang menganugerahkan kekayaan yang lemah, yang tak berdaya di hadapan ancaman musuhnya, dia bisa memanggil nama Allah ya Allah ya Qawi ya Matin ya Jabbar ya Mutakabbir. Tolonglah aku dari hamba-hambamu yang berbuat zalim atas diriku. Kalau hati selalu terhubung kepada Allah, tidak berpaling dari Allah, baik pada saat dia butuh maupun takut, orang tersebut selalu dalam pengawalan malaikat Allah. Innal ladzina qalu rabbunallah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون Salat yang kita lakukan juga doa. Cuma doa dengan cara-cara yang langsung diajarkan Allah melalui Rasulnya. Tasbih juga merupakan doa. Begitu pula tahmid. Dan Allah berjanji siapa yang berzikir kepada Allah. Bertasbih kepadanya pagi dan petang. Allah akan terangi hidupnya. Allah akan limpahkan selawat untuk dirinya. Begitu pula malaikat berselawat untuk dirinya. Ya ayyuhallabina amanudkurullaha zikran kafira. Wahai orang-orang yang beriman. Banyak-banyaklah kalian berzikir menyebut nama Allah dan mengingatnya. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Bertasbihlah kepadanya pagi dan petang. Lalu apa yang engkau janjikan bagi kami yang berzikir kepadamu ya Allah? Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liukhrijakum minal zulumati ilan nur. Apabila kalian mengingat Allah, bertasbih kepadanya, Allah berjanji akan melimpahkan selawatnya untuk kalian. Begitu pula malaikat berselawat untuk kalian. Memohon ampun atas dosa-dosa yang kalian lakukan. Liukhrijakum minal zulumati ila nur. Untuk mengeluarkan kalian dari hidup kalian yang gelap. Yang pengap. Yang sempit. Menuju kehidupan yang terang benderang. Wa kana bil mu'minina rahimah. Sungguh Allah amat penyayang terhadap orang yang beriman. Lalu apalagi hari-hari sekalian yang kita takuti dalam hidup ini. Di saat kita bersama Allah. Apalagi yang membuat kita kurang. Kita mencari kesana kemari dengan penuh kegelisahan. Padahal Allah subhanahu wa ta'ala menjanjikan bantuannya bagi kita setelah kita berusaha. Adapun kita tidak berusaha, Allah tidak akan memberikan bantuan untuk kita. Oleh karena itu, Inna yajburul qusur wa la yajburul taqsir. Allah akan membantu Orang-orang yang sudah berusaha tapi tidak sampai. Tapi Allah tidak akan membantu orang-orang yang melalaikan kewajiban dan tugasnya. Saksikan hadis sekalian Sayyidah Maryam wassalam Yang baru melahirkan darah masih bercucuran tubuh dalam keadaan lemah. Air mata berlinang-linang seraya berkata, Ya laytani tunasian mansia. Coba aku termasuk orang-orang yang dilupakan. Karena dia malu, tanpa seorang suami melahirkan seorang anak apa kata kau kata kaunya walaupun dia tidak melakukan perbuatan dosa Tata Allah memanggil dirinya dengan penuh kehangatan wa ana hafana min tahtiha Allah tahzani qad rabbuki tahtaki Jangan kau berduka wahai Maryam Allah telah sediakan saluran air yang jernih untuk membersihkan diri kamu dan anakmu wa huzzi ilaiki bi nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya kau goyang pohon kurma dia akan menjatuhkan buah-buahnya yang segar dan rutab bagi kamu wanita yang lemah lunglai sehabis melahirkan apakah mungkin menggoyang pohon kurma untuk menjatuhkan buahnya sedangkan seorang kuat saja belum tentu hari sekalian tapi Allah senang hambanya yang berusaha terlebih dahulu setelah dia berusaha melaksanakan kewajibannya baru rizki dan rahmat Allah akan turun padanya. Begitu pula Sayyidah Hajar bersa'i di antara Safa dan Marwah bukan sia-sia, tapi dia menjalankan kewajiban dia untuk berusaha. Dan kata usaha diambil dari kata as'a dalam bahasa Arab yang artinya aku berusaha. Setelah dia bersa'i di antara Safa dan Marwah, duduk dekat tempat Zamzam -zam dikeluarkan. Dia mengatakan, Ya Allah, aku telah menjalankan kewajiban atas diriku dalam berusaha. Lalu selebihnya dia pasrahkan kepada Allah. Baru pada saat itu Allah pancarkan zam-zam. Bukan hanya memancar untuk hidupnya saja. Bukan hanya memancar untuk dirinya dan kaumnya. Tapi hingga kini hari ini sekalian air tersebut memancar. Diminum oleh bermiliar-miliar manusia. Dari mulai semenjak memancar hingga kini di seluruh penjuru dunia semuanya menikmati air tersebut hari ini sekalian dari orang-orang yang beriman. Ini mata air keimanan, kepasrahan yang dilahului dengan usaha dan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu para jamaah sekalian Berdoalah kepada Allah dengan khusyuk, hadapkan wajah kita, hati kita sepenuhnya kepada Allah dan berlepas tangan dari selainnya. Dan ingat, doa kita tidak akan dikabulkan oleh Allah pada saat kita mempersekutukan Allah. Menghadap kepada Allah juga menghadap kepada lainnya. Akhirnya banyak orang mengatakan kalau saya mohon kepada Allah langsung tidak dikabulkan. Tapi kalau saya mohon melalui perantara-perantara langsung dikabulkan. Itu sebetulnya karena Allah mengusir dirinya. Allah biarkan dia berharap dari hari sekalian harapan-harapan selain Allah. Tapi kalau orang datang kepada Allah, menghadapkan wajahnya secara tulus dan hatinya, Allah yang akan turun tangan, menganugerahkan nikmat-nikmat yang akan membawa kebaikan buat dirinya. Bukan harapan-harapan kosong yang membuat dirinya terjelembab, terperangkap dalam perbudakan yang dilakukan oleh syaitan, syaitan dan kaki tangan. Maka mari bersama-sama hari ini sekalian, kita persiapkan diri kita untuk menyambut rahmat Allah. Kita semua dalam hidup ini banyak cobaan yang kita hadapi. Baik yang menyangkut diri kita, keluarga kita, anak-anak kita, usaha kita. Tapi jangan berkecil hati. Rahmat Allah meliputi segala sesuatu. Tinggal kita membuka diri kita. Hati kita ingat. Penuh harap, yakin, pasrah kepadanya. Allah akan buka pintu rahmatnya di dunia ini maupun di hari akhir nanti. Dan ketahuilah hamba-hamba yang paling dicintai Allah adalah hamba-hamba yang selalu ingat dan berdoa kepadanya. Sebagai penutup dari khutbah ini, saya akan membacakan satu ayat yang betul-betul membawa harapan yang besar dan kabar gembira bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ayat dalam surat Az-Zumar. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah katakan wahai hamba-hambaku yang telah bergelimangan dosa telah melampaui batas jangan kalian putus asa dari rahmat Allah Allah berjanji untuk mengampuni seluruh dosa apabila kalian datang ke hadapan Allah memohon ampun walaupun kalian datang dengan seberat bumi dosa kalian Allah akan datangkan rahmat yang lebih besar Asal dengan penyesalan memperbaiki diri sebelum datang detik-detik sakaratul maut. Rahmat Allah terbuka bagi kita semua. Tapi bila kita bertaubat pada saat sakaratul maut, pintu taubat tertutup bagi kita semua. Maka mari para hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah jumat yang dirahmati Allah. Ingatkan diri kita, keluarga kita, anak-anak kita untuk selalu dekat dengan Allah. Kembali kepadanya, banyak-banyak berzikir dan memohon ampun kepadanya dan jangan lupa sebelum berdoa ingat untuk berselawat kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dia yang memperkenalkan kita kepada Allah masa kita lupakan beliau memuji Allah berselawat beristighfar setelah itu berdoalah kepada Allah subhanahu wa taala semoga Allah mengabulkan doa kita mengembalikan hati kita dalam seluruh urusan kita hanya kepada Allah memperbaiki amal kita, menyempurnakan akhlak kita, mendidik dan memperbaiki anak keturunan kita, membahagiakan rumah tangga kita, baik dalam kehidupan dunia. Demikian pula di saat kita kembali kepada Allah, semoga Allah kumpulkan kita bersama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, para keluarganya, para sahabatnya, dan orang-orang yang setia beriman kepadanya. Barakallahu liwalakum fil Qur'anil azim. ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على. اللهم اغفر لنا وارحمنا. الحمد لله رب العالمين لك الحمد يا ربنا كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم السلطان سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على نبيك ورسولك محمد الذي ابتعثته رحمة للعالمين. وأخرجتنا به من الظلمات إلى النور. وهديتنا به إلى صراطك المستقيم. وبلغ يا ربنا سلامنا على حبيبك ونبيك محمد وآله الطيبين وصحابته الغر الميامين. وَاجْعَلْنَا يَا رَبَّنَا مِن عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ وَاحْشُرْنَا فِي زُمْرَةِ نَبِيِّكَ مَعَ الَّذِينَ أُنْعِمْتَ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ يَقُولُ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي مُحْكَمِ تَنْزِيلِهِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّارُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون يا ايها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما كنتم تعملون يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا معه نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم يقولون ربنا اتمم لنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رعوف رحيم، اللهم اهدنا سبل السلام واخرجنا من الظلمات الى النور، واهدنا الى صراطك المستقيم، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اجمع كلمه المسلمين، اللهم وحد صفوفهم ولم شعثهم واجعلنا يا ربنا مجتمعين على مرضاتك ولا تفرق كلمتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم اجعلنا من جندك فان جندك هم الغالبون. واجعلنا من حزبك فان حزبك هم المفلحون. واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله اكبر واقم الصلاه